19 чыл мының алнында Пии аймаандағы Кічіг Нонып аалда тӧреен-ӧскен хыс Асхыс аймаандағы Казанов аалзар саңай кӧзібіскен. Нербышевтернің тун хызы Любовь пу аалдағы оол Владислав Тютюбеевке ирге парыбысхан. Чииттер Казанов аалда чурт салынып, пос хонин ағырин кӧлҷе кӧдір сыхханнар. Піс Владислав Евгеньевичтең хада уже 19 чыл хада чуртап парибыс. Алты палаҷахтығбыс. Позым мин Бейский районның Кічіг Нонып аалдаңзым. Анда ӧскем, ӱгренгем Асхыста, Асхыста ӱгреніп, анаң Владислав Евгеньевичтең хада танызып алып, анда хада анаң танызып алып, чуртап салғабыс. Пӱӱнгі кӱнге Тютюбеев ирепчі алынҷа тура пӱдіріп алғаннар. Оларның алты пала, паба-іҷе иркіҷектеріне туң тадар аттар пир салғаннар: Сампир, Аима, Паспир, Азалия, Сарип паза Камзар. Сағамғы туста улуғлары студенттер, пірсі Ағбанда ӱгренче, ікінҷізі Асхыстағы ПУ-да пілістер алча. Ортыннары школа чӧрчелер, иң кічіглері 1 час 6 айлығ. Улуғ сӧбіренің пазы тимір чолда істенче, іҷе кізі ибдегі тоғыстарнаң айғасча, палаларын ӧскірче. Тютюбеевтернің ирепчі мал-хус тутчалар, ӱйҷікте ас-тамах одыртчалар. Палалар паба-іҷезіне аны-мыны идерге полысчалар. Сӧбіре пос хониннаң айғазарға аттар-маңатха пасчалар. Иирде малларны ибзер сӱркел турарға, часхызын хыра тартарға паза аалдағы пасха даа тоғыстарны идерге. Че улуғ хомзынысха тоғынчатхан аттар хандых айының пастағы кӱннерінде чіт парғаннар. 1 число иирде палалар катайланып тузап салғаннар аттарды. Алды азахтарнаң палғап. Мына пу арада салып сыххабыс. Иирде уже прай ниме хайын салып, пӱлеске полысханда, иирде харасхам пу чирзер. Мында пу асхыста чӧргеннер. Іккелең, ікі ат читір салдым. Иртен 2 числода тур, таң чарығанда сыхсам, кӧрчем, аттарым чоғыл, кӧрінминчелер. Малларға хайын, обед тустарынаң уже тілеп пастаам, я, амға читіре чоғыллар, таппинчам. Полициязар 13 числода обращаться полғам. Тоғынчалар олар. Сӧбіре пазы аттарны пос холынаң азырап, ӱгредіп, ӧскіріп алған. Ибдең ырах нимес отирға позыдыбысса, аттар хайди даа ээзі кізізер айлан кил турғаннар. Владислав ибіркі чирлерҷе прай чӧр салған, хонҷых аалларзар чит пар килген. Малларын таппин, полызығ сурап, полициязар айланған. Пірсі кӱрең полған, ну, минің сомнары пар ол аттардың, и пірсі турығ ат полған. Турығ 5 частығ, ам часхызын толдыр салды, а кӱрең ат 9 частығ. Кӧп палалығ паба кізі кӧрігҷілерге айланча. Аттарны кӧрерге киліскен полза, пу телефонға сығдырадарға сурынча: 8 902 013 48 68. Надежда Боргоякова, Леонид Карачаков, хабарларға.